Бәріне сәлем, достар. Қалайсыздар? Сіздермен бірге мен Динара және менің қасымда Мико бар. Қалайсыңдар, достар? Біз бүгін Крампи Гран деген нау кемпірді ойнайтын боламыз, нау жиіркенішті апай. Бізді, короче, қуалайт кеттік, играй дегенді басайық. Мына жақта чоза адамдар жүргендерін көрсетіп тұр ма? Не көрсетіп тұр, білмеймін, короче. Бір комнатада, нау қасымда біреу жүгіріп жүр, сен ба Мико? А сен ғой, нау сапсары. Сапсары Мико жүгіріп жүр. Есікті ашамыз да. Қалай, былай ма? Мені Мико кетіп баратыр. Біздің кемпіріміз қайда? Біздің кемпіріміз қайда? Так, мына жақта кілті керек екен. Бізге есіктің кілті керек, ашуымыз керек. Біз ол кілті іздеп келуіміз керек, получается. Мына білесіздер ма? Достарына мен төбеге шығады ғой, жүре алмайтын адамдар. Мына жақта бір есік тұр. Так, соны ашып көрейік. Ужаскин орнын көрген ғой. О, мына жақта бізде пішнай тұр, пішнай басып алып алдық. Охо-охо-охо. Кемпір шықты. Ойбай-ойбай-ойбай-ойбай. Қаш-қаш-қаш-қаш-қаш. Неғып мен жүгіре алмаймын нормально. Міне как раз кілт тұр, қаш. Мынау кемпір мені қолап келе жатыр, Мико. Мен де қолап келе жатыр. Мені қатты қолап келе жатыр мынау кемпір. Дыханиясы өшті бейшараның. Деп кетті ғой. Срочно мына жақты ашып алуымыз керек. Ана кемпір как раз көтеріліп жатыр, көрдің ба? Бірдеңе деп. О, как раз есік ашылды. О, анау кемпір енді өте алмайды по-моему. А все, келе жатқан жоқ ол. Ойбай, мыналарың сынып қалайын деп тұр. Астында қарасай ма, не бар? Астына түссең бітті, өлдің ғой, короче. Желательно баспай ақ қоямыз. Ойбай, не деген паркуризм. Ей! Бірінші секіргеннен өліп қалғансың ғой уже. Давай. О, өтті, міне Микода тұр. Кеттік, төбеге көтеріліміз. Келесі бізде қандай заданиялар. Мынаққа секіру керек па төбеге тағы да? Ей, мен биыл өте алмаймын, адам бар ғой. Ема, қанша рет. Достар, давайте лайктарыңызды басып отырыңыздар. О, нормально. Енді нан төбесінен шығып кетуіміз керек, иә? Аха, енді, короче, мынау бетін наяқпен ақ барасыз ғой, мынау қиналып анаған секіріп жіңішке жағымен жүріп келді да. Секір, нормально. Есік ашыла ма анау? О, ашылды. Секіріп түсеміз да. Мына жақта бізде тағы да жаңа астына түсіп кете салады екенсің да бір. О, шетімен өтіп кеттік. Кел, Мико, сен күтіп тұр. Біз Мико келе жатыр. Пока нормально, келе жатыр. Ей, өліп қалды анау. Охо, мына жақта дейтін мынандай темірлер тұр. Ема, ей, неғып қиын, неғып секіру қиын. Мен істей алмаймын. Мен алып, бірінші папкадан өтіп кеттім ғой. Аха. Мен өліп қалдым ғой. Сен неғып өліп қалып жүрсің, кесей. Давай. Ой, чоза бот дейсің, мынау чоза бот ойнап жатыр. О, молодец, намысты қолдан берме деп өзім құлап кетейін деп тұрмын мына жақтан. Опа. О, мына жақта бір кемпірдің дауысы шықты қайтадан. Кемпір кетті. Не істеу керек? Түсіп кеттің. Көбі қақта дейді. Все, кемпір қайтып ұйықтап жатыр. Ақтықты дауысы шығады әйтеуір. Паркуризм. Надоел. Мына смело өтесің ғой, мына өтіп кеттім мен. Қаяқтың смело? Ема, километр жерге құлағансың ғой, қайға секіретін еді. Әшейін W-ді басып, ана осы қасының прям ұшына келген кезде правилді басып қалсаңшы, болды. Әшейін W-ді басып шыға беріңіз, тоқтамаңыз әше. Міні. Міні. Енді не істеу керек? Лифт қама? Аха, лифт не істейді бізді? Апара ма? Төбеге көтеріп бара жатыр. Тас құрт етіп астына түсіп, не болып қалмай тұр, түсіп қалмай тұр. Сен қаға кеттің? Көрмейді, короче. Төбеде ұшып тұрсың ғой сен. Міне енді келдім. Нормально. Так, нормально жаққа келдік қой. Кеттік баспалдақпен көтеріп кетейік. Біздің кемпір қайда жаңағы? Бізді қуалай ма вообще? Ойбай, атқа айып баратсың ғой. Все, нормально. Не деген жақтан шықтық, черептар дейсіз. Ей, қара. Басыма черіп тиіп алдым. Ой, өзің ботсын. Мә, секіріп кетесің ғой. Басқа черіп киіп алған қыз ғой. Ей, Мико, қарасай, ұстап алған екен. Басына бірдеңе киіп алған, прикинь. Енді ұстап алды ғой. Кеттік, жүгірдік қайтадан. Давай, дедім. Мына жаңағы комната жабылады. Анау кемпірден, анау жалмауыздан қашуымыз керек. О май гад. Мыналардың түр-түрі бар ғой. Чоза, подстава. Мынаққа қашып кетесің ба? Міне келе жатыр артымыздан тағы да біреу.
Мен сенің артыңнан давай, сен ұстап қалсаң сразу артқа айтам деп па? О, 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 көтерілетіндер. нормально. Анау қайда? Қойды ол кісі артынан келе жатыр екен ғой. Анау келе жатқан жоқ, мен сенің артыңдамын, анау артынан келе жатқан жоқ әйтеуір. О, біз шықтық нормально. Енді не істеу керек? Енді баса алған. О, қайтадан кемпірдің даусы шығып жатыр. Кемпір қайтып келе жатыр бізге. Тық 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 етіп. О, міне келе жатыр. Артқа түсіп кетемін десе. Эй, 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 қашай қалайма. Не істеу керек? Үйге кіру керек шығар, может. Бетім жүн-жүн болып қалып қалдым. Үй ашылмайды. Анау кемпір қуалап жатыр. Не қағаштық, не қағаштық, может, не қақтап. Бірдеңе істеу керек. О, не қақта бірдеңе бар, не қақта бірдеңе бар, ашасың. Қаштық. О, кемпір қалды ма, сен қақтасың? Эй, эй, мен күттім ме, ашылмай қалды. Қақтады. Қаз, иду. Ашарым. Деп отыр ғой. Өзім running, емани. Давай, секір. Дальше айналып өтеміз. Смело. Сен қақтасың, өліп жатсың ба тағы да? О, давай, смело. Кел кеттік жүр. Жүгірдік. I'm on a kiss, it's back for you. Өл, нақты істеу керек, нан секіру керек ба? Секірсе болады екен да, бірақ та өте қиын екен. Давай, нақты анаған. Секіру мүмкін ба вообще? Ма, мен де басына келдім, прикин. Өте ағасыға. Давай, жду. А, нақты сәл. Дұрыс келетін ба, өзі әйтеуір қорқытты ғой. Давай. Ой, нормально. Надеюсь, осы жақта чекпоинт болатын шығар. Жоқ, тағы да бір есік. Мына жақта не болды? Мынау кім? Первый место осы қыз алды ма? Оңбаған шашын жуып. Финиш. Ой, финишті қой. Финишті қой. Ой, машинаны не деген? Ой. Эй. Өлін, пол это лава отыр, короче. Эй! Ай! А, все, я понял. Пушками ухода болады екен ғой, смело ғой. Басып тұр. Давай. Мен сөйтіп бүйтіп шығып келе жатсың ғой, қарасай. Әлі үйтіп ешкім шықпаған достар деп па? Қойш. Асықпау керек. Дальше. Ема, сәл оны құлайын деп қалған. Вот, привет. Келдің ба сен менің артымнан? Ой, ұқсан. А? Қақтасың деп, басқа жақ өтіп кетті ғой мен уже. Басқа, блин. Басқа өтіп жатсың ба? Иә. Ема, мен жеттім қандай финишқа. Мико жоқ, түсе тұрайық, давай ал. Мынақтан түсет сияқтымыз ғой уже. Түсесің ба, түспейсің ба, қалай өз? Не істеу керек? Ашылмайды, ладно, значит түсеміз. Все, мен түстім, келдім. Келесі есіктің алдында тұрмын, сені күтемін. Давай. О, міне Мико да келе жатыр. Бұлжырап. Қалайша? Бұлжырап. О, міне бұлжырақ та келді. Кеттік ал, жүгір. Таста. А, тастай ма? Тастайды екенсің, тастамасаң өткізбейді. Короче, нақты кемпір жоқ шығар, надеюсь. Ма, келес ап, мұрлық қаған қалай кетті. Ана, күтесің, короче. Все, өтіп кетсін. О, ақылды деген жатыр ғой. Эй, жо, мен келесіне барам. Изи ғой. Кто деп жүрсің, Микол, кто деп жүрсің деп па? Кел, нау есікке кел. Мен бір есікке шықтым, нақты адамдар жүр, короче. Кел. Так, мен төбесіне барғым келіп тұр па? Енді атсам қандай ару жаңа. Кокезука мынаны алу керексің ба? Ма. Базука мен атсам. Где? Кемпір қайда? Прицел не работает. О, бір рет аттым. Ма, қанша кемпір? Ой. Қанша кемпір? Прикольно ғой, ема. Қаштық. Кемпірлерді іздедік. Қай жақта келе жатыр кемпір? Сіз өлген жоқсыз ба әлі? Жоқ, бір рет өлдім да. Қайтып тұрдым ғой. Жан жағы ата берсе, короче.
Ема, их тут много, Мико. Помогите! Помогите! Ой, блин, ну ладно. Ема, Мико, помоги. А что ты делал, Гемпернер? Біттім, прикинь. Басы жүрсің. Уф. Оттым ба сонда? Біттім за не? Оттым, прикинь. Болдым ба сонда, бітті ма? Ойым бітті ма не? По-моему, бітті ойым. Прикинь, бітті. Осы мужской версиясын ойнап көреміз а. Прикинь, бітті. Давай мужской версиясын ойнап көрек. Сіздерге видео қызық болдыма, достар, мужской версиясын шығарайын ба? Егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, комментарияларыңызды жазып, видео ұнады деп жазып кетіңіз. Мына жақта бірдеңе бар екен, қара бірақ. Барри Морфи дейді. Осыны ойнау керек пе, примерно? А, наны. Наны мен жеп алдым, короче. Телефон для начала дейді. Не істеу керек, бірдеңе істеу керек, утра, короче, білмеймін. Сен қақтасың, Мико, мен сені төменнен қарап тұрмын, короче. Талға, ой, талға шығып кетуге болмайды. Но ай күш топ тұр екен, все. Все, достар, егер видеомыз ұнаса, лайктарыңызды басып, комментарияларыңызды жазып, және де подписаться деген кнопка міндетті түрде басуды ұмытпаймыз. Құдай қаласа, бізді 500 000 күтіп тұр. Сол мына ойын қызық екен, тағы да осының мужской версиясы бар дейді, сондай ойнайық бар Роблокстан. Қандай ойындар білесіздер, соның бәрін комментарияға жазып кетіңіздер, мен міндетті түрде оқимын. Ал осымен видеомызды аяқтаймыз, всем-всем пока! Давай, Мико! Пока!